Paano na, Franz? Kasing ko na naman. Malit ka timay. Sige na. Itas-spray na kita, ha? Bago kita mag-grocery, mahalan kita na sa intention para sa birthday ni Lola. Magpamalandong ano kita tanan, ha? Ibutan nato ang ato niya presensya sa aton mahal nga Diyos. Amay nga makagahom sa nga tanan, yari kami karon tanan nagatilipon sa pag-ambit sa kaadlawan ni nanay nga kung sa diin siya natawo diri sa kalibutan. Kag siya ang naggiya sa among pagdako, kag ginhatagan niya si maayo nga pagpinamatasan nga may kahadlok sa mahal nga Diyos. Bisan pa nga sa pihak sa iya mga kakulangan sa iya mga kabataan, Ama, ako na siya napatawad, kag subong man kami ng iya mga kabataan, nagapangayo man siya sa patawaran sa mga kakulangan sa iya. Kabay pa nga sa singation, malipayo na ang amon iloy, dira sa imong punulian. Kag nay, naghangyo gid ako sa imo. Kabay the Father Almighty, pray for heaven and in Jesus Christ, His only Son, our Lord, who was conceived by the power of the Spirit, born of the Virgin Mary, who suffered under the Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into hell. On the third day rose again from the dead. He ascended into heaven, and is seated at the right hand of God the Father Almighty. From there will come the judge and living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb. Kaya ito nga lang kasi ilubong. Nagaan na sila nga mapailig. Kaya nag-prank ang tigil. Patinduga. Mapailis si Lula. Gusto ni Lola marmol. Imunta purple. Favorite color ni Lola? Yes, favorite color ni Lola, purple. Patos kami ni Lola. Patinduga ang kon. Patos kami ni Lola. Purple. Purple ni Lola. Favorite color ni Lola balay daw. Birthday ni Lola. Subong. Hindi pa afford. Hindi pa afford ang balay ka. Hindi pa afford ang balay. Patindugan kita sa para makasulod sa tanan. Amo na nga pagtungan. Amo lang may ano,